M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani leronso pano pa Tilankhule ndi Ambuye, pamene tikupitiriza kugawana ndi kusinkhasinkha mawu a Mulungu. Ndipo lero tikumva za fanizo lochera mbewu limene Ambuye Yesu Khristu akutipatsa. Kwene ndifuna ndigawane nanu about making a choice, kusankha. Tipemphere. Ambuye Mulungu, tikupemphani mukhale nafe ife ana anu, amene tsiku lilonse timasankha zochita za pamoyo wathu, kuti ndi zochita zathu zonse tidziwe kusankha zokhazo zimene zokomera nenu, kuti tikutamandeni, kuti potero tibyale chipulumutso pa dziko lonse lapansi. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Timoteyo mutu 6 ndime ya 13 mpaka 16, amene akutiwerengera mawu oyamba ndi brother Cornelius Zindikilani, a Common Missionaries of the Heart of Jesus, MCCJ, Malawi Catholic Community in Kenya. Mthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera mutu 8 ndime ya 4 mpaka 15, amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazaro Piri, kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo kwa Timoteyo. Wokondedwa wanga, ndikukulamula pamaso pa Mulungu, amene amapatsa moyo zinthu zonse, ndiponso pamaso pa Khristu Yesu, amene popereka umboni pamaso pa Ponsiyo Pilato adanena zoona zenizeni. Ndikukulamula kuti mopanda cholakwa kapena chokayikitsa utsate bwino zonse zimene udalamulidwa, mpaka Ambuye athu Yesu Khristu adzabwerenso. Pa nthawi yake Mulungu adzamuonetsa kwa ife. Mulunguyo ngodala ndipo Iye yekha ndiye wolamula, ndiye mfumu ya mafumu onse, ndiponso mbuye wa ambuye onse. Ndiye yekha wosafa, ndipo amakhala mkuwala kumene aliyense sangathe kukuyandikira. Chikhalire palibe munthu amene adamuona, palibenso amene angathe kumuona. Kwa Iye kukhale ulemu ndi mphamvu mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu mthenga woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Anthu ambirimbiri ochokera ku midzi yonse adasonkhana kumene kunali Yesu. Tsono Iye adawaphera fanizo, adati, munthu wina adapita kukafesa mbewu. Akufesa choncho, mbewu zina zidagwera m'njira, zidapondedwa ndipo mbalame zidadzazitolatola. Mbewu zina zidagwera pa nthaka ya pa thanthwe, zidamera koma nkufota chifukwa zidasowa chinyontho. Mbewu zina zidagwera pa zitsamba za minga. Zitsambazo pokula zidalanda chakudya cha mbewu zija. Koma mbewu zina zidagwera pa nthaka yabwino, zidakula nkubereka. Ngala iliyonse inali ndi njere makumi khumi.
Tsono Yesu adayankhula mokweza mawu kuti amene ali ndi makutu akumva amve. Ophunzira Yesu adamufunsa za tanthauzo la fanizoli. Tsono iye adati, inuyo Mulungu adakululirani zinthu zobisika zokhudza ufumu wake, koma enawa amangodzimvera m'mafanizo chabe. Kuti choncho ayang'ane koma asapenye, ndipo amve koma asamvetse. Tanthauzo la fanizo ndi ili: mbewu zija ndi mawu a Mulungu. Mbewu zogwira m'njira zija zimatanthauza anthu amene amamva mawu a Mulungu, koma Satana amabwera nkuchotsa mawu aja m'mitima mwawo kuopa kuti angakhulupirire ndi kupulumuka. Mbewu zogwera pa nthaka yapamwamba pa thanthwe zija zikutanthauza anthu amene amamva mawu a Mulungu nkuwalandira ndi chimwemwe. Tsono popeza kuti alibe mizu yozama, amangokhulupirira kanthawi pang'ono chabe, mwakuti pa nthawi yakuyesedwa amabwerera m'mbuyo. Mbewu zogwera pa zitsamba zaminga zija zotanthauza anthu amene amamva mawu a Mulungu, koma pambuyo pake nkhawa, kukondetsetsa chuma ndiponso khumbo la zokondweretsa za moyo uno zimawalepheretsa, ndipo zipatso zawo sizikhwima. Koma mbewu zogwera pa nthaka yabwino zija zitanthauza anthu amene amamva mawu a Mulungu nkuwasunga mu mtima moona ndi wabwino, ndipo amalimbika mpaka kubereka zipatso. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale okondeka mwa Ambuye, monga ndanena poyamba paja, lero ndikukhazikika kwambiri pa uthenga wabwino wa lero, ndipo ndinanena kuti tifuna tisengezeza kupanga chisankho, making decisions or making a choice. Tsiku lililonse moyo wathu we are confronted with making decisions or choices. Ndipo aliyense mwa ife tsiku lililonse amapanga ziganizo kapena zisankho zambirimbiri. Funso limakhala kuti chimene chimapanga influence zisankho zanga, chisankho changa chimakhala chani? What influences my choice? Apa pamene pagona nkhani. Tsiku lonse ndimapanga zisankho, koma chimene chimapanga influence choice yanga ndi chani? For zimene zikugwirizana kwathunthu ndi zimene uthenga wabwino wa lero wanena, chifukwa ngati Mkhristu ineyo, my decisions, my choices, zisankho zanga zikuyenera kusamira pa mawu a Mulungu, pozindikira kuti mawu a Mulungu ndi Ambuye Yesu Khristu mwini. Jesus is the word of God. Paja timakamana kuti mu uthenga wa Yohane, mawu anadzakhala munthu nakhala pakati pathu. So Jesus is the word of God. Tikudzifunsa kuti kodi ineyo mawu a Mulungu, nsati Bible akumanena kuti mawu a Mulungu amatenga gawo lanji pa moyo wanga, kapena Bible imatenga gawo lanji pa moyo wanga? Uno ndi mwezi wa September, mwezi wa Bible. Kodi ma choices kapena ma decisions amene amapanga, are they based or are they enlightened, illumined by the gospel values? Kapena ngati mawu a Mulungu, kuti zisankho zanga zimaunikiridwa ndi mawu a Mulungu? Chifukwa Ambuye Yesu Khristu amatilankhula. Fanizo linali akutilankhula ifeyo kumene. He is talking to you, he is talking to me. Akutilankhula ine, akulankhula inuyo. Ndipo kani ya zimene ziona kuti mawuwa moyo mwanga ali pati? Ndi apazitsamba akukhuluka pochedwachi. Ndi nthaka yabwino imene amabereka zipatso. Meaning, ndikamapanga ma decisions anga moyo mwanga mounikidwa ndi mawu a Mulungu, kutanthauza kuti ma decisions anga amabereka zipatso zabwino, atha kubereka zipatso zabwino. Tapanga tizisankho posachedwa. Tione kuti what were our choices based on? Kuti zizotsatira zathu zinatsamira pachani? Si ntchito yanga kuti ndipanga chisankho chabwino kapena choyipa. That's not my job. Chifukwa aliyense amasanga ndi nthumanzi yake, ndipo aliyense amasanga poda amene zinthu wazimverera. But still the question becomes, kodi kusankha umene ndachimvererako, umene ndapangako, was it a good choice or not? Apa sitikamba zoti mwasankha MP wanje.
mwasankha president wanje imene sinkhani yangaso, mwasankha kansala wanje imene sinkhani yanga. Koma amanena kuti kodi ndikapanga ma choice, ndikapanga ma decisions anga amaunikiridwa ndi mawu a Mulungu kapena ayi. Ndipo ine ngati Mkhristu, if I believe the scriptures are the word of God, ndi mawu a Mulungu, how much trust do I put in that word of God? Kwa zimenezo zimene zingapangitse kunena kuti mawu aja agwa pa nthaka yabwino, agwa pa msewu, agwa pa zitsamba za minga, kapena agwa pa nthaka yabwino. Zimatumphukira, zimaonekera in the choices that I make. Ngati mawu aja agwa pa nthaka yabwino, ndiye kuti poyamba moyo wanga udzakhala kudzayenda. Number 2, moyo wanga udzatukula ena. Number 3, moyo wanga udzasanduka muni kapena kuti nyale. Moyo wanga udzasanduka mchere wokometsa zinthu. Koma ngati mawu aja sakhala mwa ineyo, ndendiyike by extension tsopano, ngati mawu aja sakhala mwa ineyo, zochita zanga za pa moyo wanga zimakhala zopanda pake. Koma santhawi zina pamakhalanso chinthu ichi, kunena kuti ineyo mwina mbuyo ndinapanga choice yolakwika. Mkazi amene ndakwatira mwina sindaganize bwino, makolo adandilangiza kundiuza kundiunikira. Mwamuna amene ndakwatira, makolo anga adandiuza kundiunikira, koma ine ndagwiza kuti ine nchita ichi, kugwiritsa ineyo kuti kaini muti chakoma ndigwire chichi. Koma ndolera kuzoona kuti zichamandilangiza zija zinali zoona. Kuli ndikabwerera back nokatipatsa chance, ndimapanga rectify mavuto angaja kapena ayi. Ndimaoneka mbuyo, bwerera mbuyo, back in time to say what did I learn, ndaphunzira chani pazichasi. Kapena zimakhaona kuti lero ndapeza mwayi winanso, go konko. Tikhala ngati anthu amene mawu a Mulungu sanazame moyo mwathu. Chifukwa mawu a Mulungu aja tikawamva timene kuwasinkhasinkha kuti agwire bwino ntchito. Reflecting, kusinkhasinkha, kuwaganizira, kuwazukuta kuti andithandize. So ma choices anga mmoyo ngati sali enlightened, ngati saunikiridwa ndi mawu a Mulungu, 3/4 of the times, almost always, ma decisions anga akhala olakwika. Ndi Ambuye pamene akutipatsa fanizo nda nthaka imene kumira mitima yathu, anena kale kuti mbewu ndi mawu a Mulungu amene agwa m'mitima mwathu. Kuti when I do, I'm doing all these things. How much is the word of God a centerpiece of my life? Mawu a Mulungu ndakulu bwanji m'moyo mwanga? Mawu a Mulungu amachita zotani m'moyo mwanga? Tifuna timpempherere Mulungu atithandize kuzindikira kuti mawu a Mulungu ndiye time la zochita zanga, akhale time la zochita zanga. Kuti ma decisions, ziganizo zimene ndizipanga zizinukidwa ndi mawu aja, kuti pote ziganizozo zizikhala zabwino, zikhala zabwino zizibereka zipatso zakenso zabwino. Kumbukirani, sitingachole mango pa papaya kapena malalanje pa nthula ayi. Timazochola mango pa mango, gwafa pa gwafa, meaning kuti ngati moyo wanga unakiridwa ndi mawu a Mulungu, ndizachitanso zinthu zokomera Mulungu ndi anzanga. Paja Yakobo amatikumbutsa kuti timasanduka onama tikati timamukonda Mulungu amene sitimuona, nkusiya anzathu amene timakumana nawo timawaona. Kodi niwe moyo mwanu mawu a Mulungu amatenga gawo lalikulu bwanji? M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.